warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nadia Safa, saya dari kelas 2 PGIP. Di sini saya akan menjelaskan jenis-jenis burung. Ya, teman-teman, jenis-jenis burung itu sangat banyak ya. Di sini saya mempunyai contoh jenis-jenis burung. Ada yang sudah pernah melihat burung yang mana? Selanjutnya, Ibu akan menjelaskan burung elang. Ini adalah contoh gambar burung elang ya. Burung elang itu biasanya terbangnya tuh sangat tinggi ya teman-teman. Burung elang itu burung yang berukuran sangat besar dan pemakan daging. Burung elang memiliki mata yang tajam untuk menerkam mangsa. Selanjutnya, Ibu akan menjelaskan tentang burung kakak tua. Ini adalah contoh gambar burung kakak tua. Teman-teman udah ada yang pernah melihat burung kakak tua? Burung kakak tua itu biasanya ada di kebun binatang. Burung kakak tua itu memiliki kelebihan, yaitu bisa niruin yang kita bicara. Selanjutnya, saya akan menjelaskan tentang flamingo. Teman-teman, flamingo itu adalah burung yang berkaki sangat panjang dan biasanya hidup di danau dan sungai. Teman-teman sudah ada yang pernah melihat burung yang mana? Mungkin cukup sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.